Akademie. Was ist denn mit meinem Sparringpartner? Und im Moment hängt die Sach. Scheiße. Was tu ich? Oh Gott, es geht wieder. Scheinbar überfordert. Jetzt geh ich mal in die Phoenix Kampfkunstakademie. Der Tempel der Himmel. Wow. Basiscamp. Aber wo ist mein Sparringpartner? Das ist die Frage. Eigentlich wollt ich den Typen die Fresse polieren. Treibt en her, er fahrt Radl. Immerhin, gell? Ich hätt schon gemeint, er lauft wieder zu Fuß. Nicht, dass er wieder umhaut. Und die Carla hat soeben Quecksilber gefunden. Das ist schon mal ein guter Anfang. Phoenix, ach so. Da sind wir schon. Platin. Wow, schön. 293 Simoleons. Lauter Touristen, schön. Wo sind meine Gegner? Ja, wart einmal. Nochmal telefonieren. Vielleicht hat er Angst gehabt. Kann's ja sein. Die Rachel. Eine Forscherin. Wow. Und das ist die Isis. Ebenfalls eine Forscherin. Yorb Jesse Madu. Pagloogle, Zimzabzi Do, Shabapso. Herausfordern, jawohl, möcht ich. Ja und? Wo ist der Typ? Die Carla hat Gold gefunden. Das ist nix wert. Der Razmi, ein Forscher. Aber wo ist mein Gegner? Scheiße. Was mach ich jetzt? Meditieren. Mir stellt sich die Frage, wo ist mein Sparringpartner? Diese feige Sau. Ja, soll ich etwa die ganzen Kampfkunstakademien abklappern, ha? Ich fahr mit um. Irgendwo steckt er schon. Und die Carla hat soeben alle Metalle beieinander. Das heißt, abliefern. Jetzt is die Frage, wie viel Kampfkunstakademien gibt's? Es gibt die Phoenix Kampfkunstakademie. Dann gibt's Zufluchtsort der geballten Faust. Das is aber. Is das Kampfkunst? Schon, oder? Das weiß ma scheinbar net so genau, ha? Da muss ich mal nachschauen. Vampire mögen keine Sonne. Ja, das weiß ich. Scheiße, gell? Woher soll ich denn ich wissen, wo dieser Sheng wohnt, hä? Dieser Blödmann. Da hab ich den Typen außergefordert, aber er kommt net. Der hat die Hosen voll. Drachenareal. Was macht er jetzt? Wow, schau her. Das is eine Arena, net, oder? Was is das? Wohnt da einer? Scheinbar ist das eine Art Hotel, ha? Ja gut, auf jeden Fall is er net da. Geh mal da oben. Mach ein bissel Werbung für das Restaurant. Kampfkunst, gibt's denn noch eine zweite Akademie? Keiner da. Die Terrakotta-Armee, die brauch ich net. Ich brauch diesen feigen Hund von Sheng. Ja, sag mal, Carla. Tust du mich abliefern? Hey, schau dir das an. Igo Norbalub. Taka Siko. Tonwaren mit besonderen Eigenschaften. Zwei alte und ungewöhnliche Relikte. Und ich hab sie eben 1700 verdient. Geil. Es sind zumindest schon mal die Urlaubskosten erinnert. Relikte. Wo soll ich die finden? Vielleicht am Friedhof. Komm, Freunde. Kennt ihr seinen Sheng? Den such ich. Wer ist dieser Sheng? Pass auf, den Typen ruf ich nochmal an. Is er das? Der Liu Pai. Aber bloß kein Sheng. Die Ratte hat sich versteckt. Biu Sheng, seht ihr das? Den möchte ich herausfordern, aber Wo is der? Des is die Frage. Biu Sheng. Ja, wohnt der da irgendwo, ha? Aber glaab, da dad i lang suche, bis i den Typen find. Louis. Er wohnt da. Onkel Louis. Des is des Hotel, oder? Jawohl. Basiscamp. Des is der verkehrte. Hong. Ja gut, i find den Typ nick. So. Keine Ahnung, wo der is. Des is die Frage. Der Herrscherplatz. Klingeln. Der Westturm. Und scheinbar sin die Buden nick bewohnt, ha? Schön. Scheinbar wohnt da keiner. Da is. Es is eine Dame, schön. I hab's gesehen. Bleib da. Nepsi Bar? Nepsi Bar! Wart einmal. Erst einmal Werbung mache. Die Biu Sheng. Zabi Manando. Willa Schnork. Oh. Vielleicht erst einmal begrüßen, ha? Schot nie. Ja, pass auf. Jetzt, zeig das. Oide, geh her. Jetzt hau da die Hucke voll. Ja, wo kämpfen die? In der Buchhandlung, schön. Freunde, geht's in Deckung. Jetzt fliegen die Fetzen. Oh, schön. Wahrscheinlich han se gleich alle kurz am Klo. Jetzt muss der Depp aufs Klo. Der Depp, das weiß ich. Ja, wo is denn da ein Klo? Benutzen. Karl. Such dir dei Klo. Wo is denn die anner? Die is. Da is. Muss ich mir merken. Und scheinbar is da drin ein Klo, schön. Karl, schick die. Sonst haut die ab. Moment, schnell mal speisen. Jetzt aber. Biu Sheng, da is. Ach so, sie hat soeben ihre Henkersmahlzeit genommen. Richtig. Nochmal. Jetzt is fällig, die Alte. Ja, sag einmal. Jetzt is er soeben an ihr vorbeigerannt, schön. Ach so, natürlich. Sie muss erst einmal abspülen. Logisch. Flargny wibs. Ja, Baby. Wirf emol des Teller weg. Jetzt is er miad. Ja, derf des wohr sei? Des heißt, er muss erscht emol ins Hotel zurück. Oida. Was für eine Scheiße, ha? Hätt ich gemoant, jetzt wo ich's gefunden hab, hau ich die Hucke voll, aber dem is nicht so.